Ka ngailut ka nam mite ho, na dam jing u nam? Tunia hi nam sepai hinkho hiti louvin, Kola ka um lai u thusim ka thilto neokhat kan sei nom in, mi khat le ni in an sei jin, in sei in ti um jia chu kan sei di hin tin. Kei hi ka neo a pat a thilha kiti hi kana tahsan pon. Zomi kiti ho, Chomnu kiti ho hi tah kana tahsan lou ahi in. Ahivangin tua vang chu ka kichai ipi tina vang chu hi pon. Chuti a kei Satan um e ti vang ka tahsan in tia thilha ipi ipi ho chu tahsan ho kana hi pon. Ahijongle ka thilto khat, Kola ka um lai uva ka thilto khat kan seidoh nom in. Hiche ka thilto ka sei masanga ka umnau mun hi Kol sung ahi in, tua Dingpi lhang ati lang khon ahi in, Ehsan te toh kan um khom uva, U Keng ne ho toh kan um khom uva, Kol ho toh tia chu thingnoi li kan um khom nau mun ahi in. Hiche ka umnau mun hi masanga hi gal mun hile na kilom in, gosat ho a, thingsan ho a che ti ngai le, meithal, meichang kikapna sa ho, MTK ho khu akimu ji in, ap bit bet, ap tan ji ho akimu in. Hiche mihem ga choi thei thal ho, chang ho khu ahi behseh ji pon. Vanleng a kona kikap ahilou le tia kitunga machine gun alen ho, MTK ho khu akiha mu ji in. Chule ka umnau hi, keiho kana um masang uva hi, ka umnau mun hi vadung pang ahi in, chule ka umnau pang dong jong vakom neo cha cha aum in, sila tabang time hin neo khat aum in. Hiche ka umnau mun hi, ka jeh a ka sei bang, keiho kana um masang uva hin ZDV ho ana um uvin. Amaho ana um sung uva hin thusim khat ana um in. Hiche hi diary khat ka mu hin, hiche diary ka simna chun, hiche Zopa hin diary hi alui alui ahitai, diary khat ka mu hin, hiche thusim hi ana jih jih in. Aum lai uva adammo ho ipi ipi ho chu ana jih jih in. Chule gosatna ka che ji nau chunglang jep ma khun, ka umnau a pat a ti taute, ka umnau camp a pat a chunglang jep ma chun, Kol Meitei ho, Ehsan ho kivuina toh hin, i sopi ho, Zo ho kivuina hi ka sudoh ji uvin. Ehsan te kivuina chu ahile, ati ham mo vui vui uvin, abuh neo khat khat chu aum in avui nau chu, ahin. I sopi ho, ZDV Zo ho kivuina vang chu khat cross thing a, cross a kisem in, phaten a tho go in akikai in, ahivang ana ap gam tan. A cross vang chu amin u jong chu, mi khat min vang chu akichih nalai in, adang ho vang chu kichih gam tapon. Cross vang chu lei khat aneh boh dih dih ho, ahilou aneh boh a lhu jong um in. Zo te a chu, ZDV ho a chu li ham khat chu hoisel in aum nalai in, adang chu akimu thei behseh tapon. Hichea thusim ana um khat chu ahile, ucha ni, ZDV ucha ni hi ana pang khom un, a upa hi alut masa a, chomkhat jou a hi anaopa hi hung lut le kilom in, hiche ka thusim seina a ana um kha ZDV Zo lang ho um kha jongle ana het diu ahin. A upa hin anaopa hung lut hi ana jah da, ana deilou ahin. Ahung lut ngal hi phat na chu ti chu um khom un ahin. Langa chu Kol langa chu i dammo a le malaria ahi jeng in, malaria toh typhoid hi kikop ji ahi in. Avang pha pha chu malaria ho bou ana ji in, avang se ho chu kei tabang ho chu malaria toh typhoid ho kivei ji ahin. Malaria toh typhoid vei ti ngai le, sei da ha, i lung, i lhu hi ngol tabang, i luchang hi pohkeh deh deh in tin, i khosih in tin, i oi sung lang gin khosih, sung khosih ho kivei in tin, asuhsah kium lou, i lungmang thilha bol tabang ho kho kihi ji in. Kahin sei di hi thilha thusim tabang ahin, ka tonau ahin, athusim hung kipat dan chu itabang ham ti chu kahin sei nom jeh a chu bul langa pat a kahin sei di hin tin. Ahile, amani ucha hi ti chu um khom un ahile, a upa hi ahung dammo tan, malaria toh typhoid hung vei phat na hin. Chu halel in ahung lel in, halel a ahung lel phat chun, hiche dam alhu, anaopa toh ahung kinahon tan, anaopa aum ding ana jah da ho tabang ho chu ma ahile, ti chu ahung kinahon in, ahung kinah sit hon hi. Tan a upa adammo ta chun le anaopa hi ahin sun lih tan, anaopa in ahin that in. Anaopa tha jou a hin ama jong hi ache suh in. Ka umnau a pat a hi vakom neo khat um a, hiche vakom neo chu, vakom jong chu gojuh lai le bou tui long ahin. Hia chu kum lha a le aga langa khu, ka lou bolnau, keiho um pet na chu lou, Ehsan te bol hin, ahivang kine khom khom ahin. Anche ho ipi ipi ho tu ji nau lou khat um in. Hon lei tabang, Ahina chamin lenin vadung pang chet ahin, vakom a pat a ga che phe le, minute khat jong lhinglou ga che a le, gamla tabang, kaumnau chu gamla hi jingin ahivanga chu khul lah chu lampi umin chu ga galkai a le lou ahin, lou chu, lou pang chu vadung ahi jingin. Chulai mun a chun thingphung len khat akeh in. Hilai thingphung a chun, a upa chu ama le ama alhai in thingphung a chun, chemto chun ama le ama kisun lih e, ti thusim ana um ahin. Hichu thusim chu hung chepeh a, keiho kahung lut jou u ahin. Tokeng tama tam jing hi langa chu kaumnau langa hi. Ahile hiche kathilto chun seitang kating. Hiche hon a hi, Milong nungah ho, Ukeng Nehe nungah ho hi tui chama che jiuvin. Esan numei ho toh, Esan numei ho lah chu eimi mi nga ham khat ajauvin. Tichun, tui chamin ache jiuvin, kei tui chama che phat le keiho barik chan ho pa jiu hin numei ho hin. Eimi pasal ho chun ga kidai ji a, tia chu khatvei le tui chu ga kichap ho ji a. Hon vadung langa chu kikhalah den ji ahin. Tia chu kidai a, kichoh thet ji ahin. Tui ho vadung a pat a kithal ji a, tia chu tui kichap ho ji a, ti chu sun nilhah lang len tia chu kachoh thet jiu hin. Chu teng kong kile doh jan phat le hin. Ken vang kaha ja ji pon, duty pu hon. Kei chu duty check nga kapang jin chulai tah chu. Senior la, senior ho chu duty check in eipansah jiuvin. Duty check chai teng le kimut ji le duty pu ho chun. Hiche lai mun hon dunga chun mi a-eu ji in, nilhah langa keiho um chan chan tabang hin mi a-eu ji in, hi torchlight jong avah ji in ti chun a-eu ji e, ti chu hung an sei peh peh jing jiuvin. Hiche hon pang chan a hi buh khat kisa a, buh chu kot umlou. Tidim lang ho ti daha, eipao jong he behseh lou, Pathen ho hi, Pathen ho chu hi, Pathen ho kiti le ho Christian mi chu hi in, Esan te hin akikoi u hin, bong ching dinga hi, bong hi Esan te hin li ha nga ha koi uvin, ama chu langa chu gih ji hin. Hitia mi acho ji tenga le ama hi potdoh a torchlight ho ji hi di dan hin, chi torchlight ho avah pa chu amu jiu hin, duty pu hin. Ale, tichun phat hung che che ne le jan khat hi, hitabang mama chun numei o tua duty pu hi amin in seng kating kaloipa Joseph duty pu pen ahin. Keiho, kei gina pang chet tabanga tou ahin, ama hin dap hung kipat til lai, dap hung, kum lhun di kon lang hitan. Tui jong lhom, vadung tui lhom thim thim lai hitan. Chi khat pa jong hi, Tidim pa jong hi agih in langa chun. Le diu pung 1 vel, pung 1 makhai vel hon tin mun tina toke jong ham in toke ham jong gima gim ne hin. Hichi pung 1 makhai vel ho hin tin kei ga hisap dan ahi. Ahile, mi numei khat ka ogin ti daham, numei khat ka ogin hi aja in. Kei jong tia hung sot, hung ka sot thim phat na kei jong kahung kin khang in, kahung kin khang na chun kei ja chu, kei ga ja dan vang chu ahile mi khat hi peng a, mi khat hi peng numei o jong jao, pasal o jong jao, chapang o jong jao, tehse o jong jao ti daha o sagi ti daham khat hi o chu o sagi ama chu o khat na suh tabang e tam asei jong kei hin. Hiti a mi pen gin chu ka jan ka ga ja le, athip pai pai tabang, athip pai pai tabang in um pai pai tan kija tapon, ahile kei jong ka tho dun ka ga potdoh a, duty pa koma ka che le, na ja am mi pen gin chu ka ti le, ka ja e, ju a puna chu peng hi, atin. Koi ham ka ti le kei hi, lang hon, lou lang hon lang koi atin. Cha ka keu pet ta chun bong ching pa chu hung lhai touvin, hung jam touvin, keini kom hung lhun lhun a chun. Apao chu che daha akihet lou vang chu baha ma chu eipao jong jao thim hi a chu baha ma chu kihe jeng ahin. Ka mu e, ka mu e ti, ka mu e, ka mu e, tuni vang ka mu e ti tabang khun asei in. Ale, ka loipa koma chun khai kigo che te ka tin kei jong ka lupna ka thal ka kilan ka del suh hon in, keini sese ka lhai suh hon in. Ka lhai suh hon, ka del suh hon le. Hon lang chu torchlight khol imacha um pon. Bong ho chu, bong ho gina koma chu mei kitin. Bong ho chu ana ding uvin abilkul jong kitung sau sau mit tol keu kun adah le le jing uvin bong ho jong chu. Ahile khat pa gina hi khatvei ka vel hon in, ka vel hon ahile. Tua ka seipa gihpa chu keini nunga ahung pai pai in. Ahile, hitia agina sung ho ka vet le, ama chun Bible khat kiphoh san na koi in, kot hi touna, bench ho tabang touna hi kot chu ti chun kot tabang in ana dah in. Chua chun kin jong, hoiya namu ham, hoilai ham namu na chu kati le, hungin, hungin tin eikouvin kachen ahile, lai khu tin, tua hon chu thengset ahin, alou buh gei chu theng ahin, akoma chu, ajou a ZDV ho kati teni, ucha teni, ana kisutlihna thingphung ti tau ta, len a len ahitai, thingphung chu len a len. Hiche thingphung gei chu hi boundary tabang a hon ahin. Hiche bana chu ling, hampa kiti le, iti gasei da ham, lingnang lahna, lingnang lah um ahin, lingnang lah ahin, lingnang lah a chu, bongjoi ti tau te, bongjoi hi gamlah langa chu galut paipai ahin, bongjoi hi gamlah galut paipai. Lingnang lah ho chu achung hi khu lah, anoi chu gavang ti din tin. Iche a leng kiche mo lou. Ti chu lingnang lah chu gaphet hom a che di lampi chu um tho ahin. Ahivang chu khul thim in. Lai khun kamu e, lai khu he, lai khu he tin. Ahile, alim chu itobang ham tia action a, alim chu itobang ham katin tin ama chun asam asauvin, sangkhol hi akang, sangkhol hi akang a, a en tin. Ama thusei chu Burma kimantuh ahin, English jong neo khat khat chu aga het maimai ahin. Hia chu kimantuh lele ahin. Tol jong atou ve atin, atouvin, ading vang ading poi, atouvin tol jong apha pon, akeng chun tol jong apha pon. Akikhang tabang khun atouvin asam hi amalanga pumin akaiyin alim vang akimu poi, tuni vang kamu mong mong tai e atin. Tijat tah khun aseiyin lang chu kavet kakhon, koimacha chu um dih pon, lai hi kamu mong mong e atin. Chua chun, ahungin tun lha hi langa hin gih tan, sah lang jong hung gih tan. Kati a kei vang chun thilha chu kamu dih poi, ahivangin a o aga pen chai lang chu kaga ja ahin. Hichea chun kathal kasat kauvin kap ding kati le ipi um talou ting, chua chun kei jong kahung kile uvin, ama chu kahin puidon katoupin ahile, tichun katou den uvin kakihoulim uva le. Chua chu ama chun seithei thei chu sei jengin kei hetthem dan, keini het dungjuiya chun, tuni lha seh seh ahipoi e, nidang jouse, nidang anga jong ti chu aumin, ka in hi avel jin, ka in hi avel jin, sakhi ho tabang khun avel jin, ka room hi avel chu phat le kei jong kakichai uva phat le Bible, a Bible chun kichoi hin, a Bible kachoi hin, Bible kaphongdoh jin, kasim jin, taona kamang jin ahile, apha jin. Achule jing ani kit teng jongle, kahung got le, kakichai a chu hung potdoh la ti chu room a chu kaum den ji ahi tin, Bible kaphong jin tichun, kaum jin, taona kamang ji e, tuni lha vang chu kamu mong mong tai, tuni lha vang chu kamu mong mong e, sangkhol kanga in, atouvin tol atong khapoi e, asam apumin asauvin, asam chu amalanga akai e, atin. Tichun aseiyin. Hichu kei, kol a kaum uva kathilto khat, kathilto kiti le kamit tah vang chun thilha chu kamu pon hijongle, kol a kaum laiya kaloi ho vang chun asei jiuvin, mi pen ho kaja jiuve, numei o, numei pen ho kaja jiuve, titi jing jiuvin. Kei vang chun katoh khapon. Hiche kaga toh kha neo khat, tuni chan a hin Pathen lungset in thilha kamu e, thilha katoh e kiti ho hi, keima personal tah vang experience vang kanei pon. Hiche seh seh chu hi jengin. Tua jong hi, tua jong hi, thusim kasei pen hi ti taute. Tua thusim kasei pen a kaumna mun a jong hi. Tuni chun, kalamkai ho khat ahungin. Jan lha jong chun keiho duty potna lang, anoi lang ahin. Numei khat, nupi khat, a u jeng ji e. Lamkaipa seidan chu lhadam atin, lhadam hin eilhem lhem jeng uve tin. Keiho umna lang vang hi, imacha thu kicha pon, uicha ni kakoi uvin, uicha ni vang hi, jan le pung 1 pung 2 dung le kaumnau noi lungdung hi adel ji hon, apeng peng chu apeng peng ji hon tho nai e. Ahivang imacha chu kaja deh pon. Tujan a pat a eijong themkhat ga kitouvin tin hin kingai in tin, itobang mong mong ham, itobang mong mong ham ti chu kahin hetna le aban kahin share kit ding ahi. Hiche tunia kahin share hile kol langa kaum lai uva 2011, 12 kum kaum laiya, kathilto neokhat kaga sei hin tin, kaumnau mun mong mong chu galmun mong mong, mi ana kithana mun mong mong ahin. Khat natong a iche teng ahile trench kilaina nung ho, mi panna nung ho ti ho hi akiha suhdoh jiuvin, len ana vuh jiuvin, hichea le kilholha jin, asa kong chan chan dung ho kilholha jin. Mi kithana mun ho chu ana hi jin. Min vang aha sei, jat jat a toh ho sei jin mun mun a, keiho vang Pathen lungset in, keiho kiti le, kei vang Pathen lungset in imacha katoh nai hi. Hiche tuni thusim kahin sei hi ahile atahtah hin gal thusim ho la sei di eikiphal behseh pon, ahithei pon, video ki upload thei pon. Hia chu thilha chungchanga katoh neokhat kaga sei ahi. Angai jouse naboncha chung uva kakipah e, damsel sel uvin.